Mak ureueng chik lôn neupeubuet lhèe macam nak seunang suami. Nyang peurtama nyoe tapeugah ureueng nyang pulang lom. Nyang peurtama tugas ureueng inong percantik diri secantik mungkin hingga suaminya buta mata buat wanita lain. Nyoe lagèe malam nyoe beulagak maksud lôn. Deungon tanyoe lagak ilakoe tanyoe teu inong gob teuingat keu inong droe. Nyoe kon teu inong gob situwoe keu inong droe. Beulagak nyoe dup malam nyoe lagak keu ka jeuet. Nyoe kon ka hi ureueng nyoe. Teu geuwoe lakoe i blang geuwoe lakoe bak hék teu geu peurumoh puléh hék geuh. Nyoe kon teu geuwoe bak hék geu inong tamah-tamah hék geuh. Geupeudong honda yub moh geujeungeuk lakoe yub moh. Ya Allah, soe bak traih rumoh lôn. Ingat lakoe peue atai seulawah kai jak keunoe. Oh, kumong lagèe sarimi maté kompor. Pajan meupeuet-peuet lagèe kap lé asèe, ya Allah ya Karim. Aci sigoe beulagak han teupatéh ci neutèh singoh. Bèk sulet sigoe meu'ah. Kira-kira lakoe neuwoe kantô poh 5, teungoh 5 meuka lagak. Boh budak hana li bungong limeng pleue. Hak geuwoe lakoe com jaroe, muah com jaroe. Pasti geutanyong sabab baroekon hantom. Pasti geutanyong, "Oh, oh, ya." Hana, ya. Meutumben lagak that beutôi-beutôi. Lôn preh droeneuh. Keu ayah, beutôi ka peugah. Ibeudôh seumangat kamoe lakoe lagèe kuku Bima pakèk bajèe ijo. Sibak agam. Puléh, eh. Ureueng inong beucarông peulagak droe. Nyang keudua, ureueng inong beucarông magun. Kamoe lakoe teucuhat putôh beulanja meupèng meuseureubai tan. Hak bahwa kamoe ho teuma, na lôn ayah, ka eu lé hana péng ngon bloe eungkôt, nak meunan 5.000 lôn bloe kuah-kuah. Seuôt, ayah teunang, mamak dah masak. Peukuah pucôk keurundong pageue di peuleumah. Geukheun lakoe ma pucôk keurundong han sakét pruet, ayah kaméng bak-bak ai pajoh hana sakét pruet. Nyang keulhèe tugaih ureueng inong beumanja ngon lakoe. Tapi geupeugah lé Abati manoe, ureueng inong nyang di gampông nyoe leubeh-leubeh jamaah Abati, geupeugah bunoe cukôp manja-manja ngon lakoe. Buleuen phôn meukawen. Nyan meunyo pajoh bu lam kama pakèk prasmanan lom. Lakoe hana woe hana pajoh bu, meunyo buleuen phôn. Telepon, "Assalamualaikum, Pak, Bang, Pak Simpang." "Ih, abang woe jeuet-jeuet. Adék kok deuh. Nyoe hana abang lôn beuoh tak pajoh bu. Lôn preh abang." Oh, oh, nyang ban meukawen. Hana iwoe tapreh. Meunyo retak-retak yub tenda likot jih, soe keuneuk apreh lom. Soe keuneuk apreh lom. Beutôi telepon. Hai tapreh lom ka trok lam barô. Hana that jan ikei dia tapreh. Nyan meunyo ban meukawen pajoh bu kok muloh duek bak sampéng lakoe. Abang beuleuheun, ungkong ulôn lôn tuleueng, hu. Anu, hu, hu. Na aneuk dua boh beuleuheun, hu, keumah lôn. Oi, peumanja ngon lakoe, konsep brok akai lakoe, han brok akai, kon bak gob, bak droe. Pakon lakoe droe cuma selingkuh ngon inong gob, karena leubeh manja inong gob ngon inong droe. Dewa rumoh lagèe meupang brimob rumoh. Beumanja ngon lakoe nan deungoe, nyan teuh lakoe keuneuk beurangkat, meusti lakoe nan tokoh gampông, sekdes inoe keuchik. Oh, si. Nyan teuh lakoe keuneuk jak peusan meulagak-lagak. Ladôm kon hon ujak. Nyoe na tugaih Medan 10 uroe, ya akai beugöt. Bèk mata seso-seso cit nyang goh. Landok ulawa. Bèk meunan. Kiban cit dang lakoe keu mat jaroe lakoe. Papa mau ke mana? Mau ke Medan. Berapa hari sana? 1 minggu, Ma. Papa. Aku tidak minta oleh-oleh emas permata dan juga uang. Yang aku harap engkau pulang serta membawa kesetiaan. Ingat, Bang, engkau bagaikan layang-layang, tali kulepas benang kugenggam. Semakin tinggi kau melayang, semakin takut kehilangan. Keuneuk jak han jadi. Keuseumpom that u dalam geutamong. Kubuet hom. Manja lakoe. Nyoe lucu pih tanyoe teuka tuha ka saboh saho. Ka macik keudeh keu, abu cik keudeh keu. Nyoe nyang tuha-tuha, woe éh sapak laén. Hai ho teuh, keunoe lom. Nak teuingat teuh jameun dua, watèe na cewek dua. Keunoe lom. Beuriyup manja. Meukai lé ék-ék deungoe mantong. Mak ureueng syik lôn nyang berbahagia, woe bak that na udép agama, udép beuna lam ilmu agama. Droe teuh tajak beuet, aneuk tajak jok bak beuet. Mak, pahala jak beuet rayeuk that. Nyoe bukon? Huduru majlis alim afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Ék mak seumayang sunat 1000 rakaat? Ék. Tapi neuék beuet bak abadi, walau hana neubeuet kitab, walau hana neuteumanyong, walau hana neuteumeuléh, walau tu abadi geuteumeubeuet jamaah seumeublah. Abadi bismillahirrahmanirrahim, babut taharah bermula ini itu bab meusuci. I jamaah likot sare seumeublah. Pajan jaga sallallahu wasallama. Pruet teukeujot, ya Allah kawau. Nyan ureueng teubleuet ngon ureueng teupet saban pahala, rot saban, rot pahala hadir majlis. Nyang keudua, pahala jak beuet lagèe kunjong 1000 droe jeunazah. Nyang keulhèe, pahala jak beuet lagèe kunjong 1000 droe ureueng sakét. Ék mak kunjong 1000 droe ureueng sakét? Teukeudi ék mak kunjong, ék mak ba seudeukah. Sidroe droe 1000 droe 20 ju. Ék beuet ngon abati cong beuton jih, na payah ba péng 20 juta. Hana kan padum cit? Waibèe. Waibèe, sibèe, sibèe, waibèe, waibèe, sibèe. Nyang cukôp icah lam abati, ka hék geujak beuet, meusibèe that. Nyan Nabi. Kadang peugah-peugah, hana peue-peue teungku, abati kamoe kok ikhlas geuh. Kon meuabati mandum kamoe teungku ikhlas. Sabab kamoe hana pajoh bu, neubatèe meureuboh. Ya, dia. Nak namphom. Oh, namphom. Tapi alhamdulillah. Ya, bacut tahu ngon tuan awai kujak ilong seudeukah dia. Jumlah seudeukah nyang geuhue céléng saat nyoe, 3.373.000 meuitu. 3.373.000 meuitu. Bak nai meuitu. Alhamdulillah. Awai lôn jak pih dinoe cit. Ha, beutôi na ék-ék. Ka jeuet, oh, alhamdulillah. Gampông gob le lom bukan. Ideh na gampông le. Meukuah dakwah. Ihue céléng mai boleh 8 juta seudeukah. Gampông reuloh ureueng kok göt. Geutanyoe gampông kok göt ureueng. Ha, nyan geura dah ureueng. Eh, mak deungoe mantong? Ka, udép agama deungon jak beuet, tanyoe droe tajak beuet. Nyang keudua, aneuk tajak jok bak, keupeue aneuk tajak jok bak beuet? Nyang peurtama, barô meuyum aneuk na lam neubeuet, watèe tanyoe meuninggai, jih nyang pinta tanyoe, jih nyang seumanoe tanyoe, jih nyang peukafan tanyoe, jih nyang seumiyueb tanyoe, nyang peuteulikin tanyoe. Mak, meunurot geupeugah lam riwayat, malam Jumat ulama peugah, roh iwoe uru. Coba bayangkan aneuk nyang takeubah, bèk la'an ibaca Samadiyah, bèk la'an ibaca Yasin, iseumayang Maghrib han item. Kira-kira tanyoe mak tawoe u rumoh malam Jumat, tadong pintoe rumoh, ta-eu aneuk lagèe nyan, meuseumayang han item, weueh atawa hana? Sedih atau tidak? Seakan-akan lagèe neukheun aneuk. Mak ikheun, ka kalon neuk lam kubu mak, tuboh mak ipajoh lé ulat neuk, kubu mak ka buhuk ngon laôt darah neuk. Lam kubu mak iteubiet tamong apui neuk. Neuk ka bantu mak neuk. Neuk ka bantu mak neuk, mak pintoe mak dan ka bantu mak neuk. Tapi mak aneuk takeubah han item baca Yasin, seakan-akan lagèe neukheun aneuk. Sikureueng buleuen neuk gata mak kandong neuk, mak peulahé gata tarohan nyawöng neuk. Watèe mak peulahé gata han lahé normal, mak plah pruet mak demi seulamat gata neuk. Begitu trok uroe hana mak duek i rumoh neuk, rata blang gob mak tumpah seumula, mak mita péng bacut-bacut demi keu susu gata neuk. Mak nyang intat sikula gata na sukses, na bahagia keu fakultas tinggi neuk. Tak pernah mengenal lelah uroe teut ujeuen rot apoh-apah mak mita nafkah keu gata neuk. Han meurumpok seumayang tuboh mak neuk, han meurumpok jak beuet neuk uroe malam mak hareukat keu gata neuk. Hana mak peureulèe pangkat jabatan gata neuk, hana mak peureulèe rumoh mewah gata neuk. Nyang mak peureulèe uroe nyoe takirém doa keu mak neuk. Mak ka buhuk lam laôt dosa neuk, ka bantu mak neuk, ka tulông mak neuk. Bak watèe nyan umi baru meunyeusal aneuk hana lam didikan agama. Keujeuet umi lôn peugah bak droeneuh mak. Orang tua yang berhasil mendidik anak, anak yang mengenal siapa Allah, anak yang tahu akan hukum Allah, itulah pendidikan yang berhasil. Bék salah peugah haba. Itanyoe duek bak keudè kupi peugah, "Alhamdulillah, aneuk lôn nyang tuha ka jeuet keu dosen, lumbôi dua doktor, lumbôi lhèe ka jeuet keu kepala sikula. Alhamdulillah, berhasil awak nyoe ban lhèe." Berhasil pada pandangan dunia, belum tentu berhasil pada pandangan akhir. Aneuk beuturi Allah, 1000 rupiah péng gob beuyôi. Nyoe tapeugah berhasil, meunyoe mantong taieu péng boh, iuet péng boh, kon berhasil. Tapeuduek bak saboh jabatan, peue-peue nyang na iseukut keu jih, kon berhasil. Walau S3 meunyoe hana beuet, walau S3 meunyoe hana beuet, ata gob phui bak mata. S1 seukut. S2 sawit, S3 sampoh, seukut, sawit, sampoh, péng-péng liet di baju. Moto kok mewah, tapeuriksa, pintoe keue ata dua pha. Ban likot ata aneuk yatim. Pintoe sampéng, jalan, lat, jak udeh lat tansa hana geuh lheueh beuleueh. Ya, nunggu, hati-hati. Tapi tanyoe taék Honda, Honda 70, ataupun moto-moto Avanza jameun 2005, tapeuriksa ban keue ata droe teuh, ban likot pih ata droe teuh, kaca-kaca filem ata droe teuh. Nyan nyang berhasil nunggu, na deungoe mi, lôn hana beungéh keu sikula mi. Peuzit sikula beuna beuet beuleubeh na, na deungoe mi. Payah jak sikula aneuk Aceh, nak jeuet Kapolda Aceh, lheueh iduek u gampông lôn Kapolda, hana lé Kapolda u Aceh. Lheueh Pak Husein Hamidi, mandum gob. Jak sikula, pucôk u, trok PJ gob. Jak sikula, pucôk u, ngop sikula. Nanggroe gob mat. Mak jak jok aneuk bak dayah, na deungoe mi. Singoh i donya teukeudi pun aneuk gaséh donya, yakinkanlah uroe akhirat anak kita menjadi jembatan menuju, bék peugah-peugah awak jak beuet hana masa, lôn amanah bak jeuem poh 1:30. Peue dakwah tak 1:30 malam. Uroe nyan lam Muharram lôn pidato bak dayah Abu Samwil Blang Bintang keu 11:30. Awai inoe teungoh jeuem. Inoe poh 11, ideh 11:30. Ideh 1:30 paih beutôi. Malam nyoe inoe poh 11, poh 3 beutôi. Mana beutôi kena nyoe. Neupeusiap bubu sawo nyang tinggai puasa, tinggai puasa, masya Allah. Ah, nyang keujeuet mak ureueng syik lôn nyang berbahagia, jak jok aneuk bak da, nyang agam beujeuet keu teungku agam, nyang inong beujeuet keu teungku, hai tem jeuet keu teungku inong, insya Allah jeuet keu inong na hawa meulintèe teungku? Adalah. Meunyoe hawa meulintèe teungku, cok aneuk cawiek yue intat bak pati keudeh u lenti. Cawiek pupo u lenti. Blum. Tambang kawé 5 thôn. Hak piwoe tanyong, "Kiban kakak?" "Alhamdulillah mak ka beuet mahli." Kon nyang tanyong. "Na meuhi soe galak kah?" "Mak kong-kong ada gob-gob." Hana soe galak lom, gohlom. Singoh beungoh cok tai, isa pesan. Wéh, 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 gampông tu. Glah 7 ibeut nak iwa kiban kakak. Alhamdulillah, mak. Nah, ureueng. Peue? Ureueng nyan ilam noe gampông. Mak makan, man? Geuteumeubeuet lôn luho. Mak makan? Geupeugah kan? Malèe aku. Geupeugah, galak geulau. Kai woe meulintèe teungku rumoh. Han teunang neuh. Oi, han teunang neuh. 2025 gobnyan khutubah di Masjid Besar Muntasi. Itanyong lé ureueng gampông droeneuh, "Hai, soe khutubah tanyoe lé?" "Padé teungku." "Ya Allah, nan turi, lakoe Fitri lôn." Teunang neuh han. Ulèe geutiek beunai dendek. Wah, teunang. Bangga teuh. Nyang meurumpok meulintèe toke leupie. Minggu phôn iwoe Pajero, minggu keudua Fortuner, minggu keulhèe Vellfire, minggu keupeuet Land Cruiser, minggu keulimong Kapolres Aceh Besar saboh oto jak rumoh. 10 kilo iteumeung dan meulintèe nyoe. Laju peugah meulintèe nyoe. Ha, keujeuet mak jak jok aneuk nyoe deungoe mak neumeuhaya siat. Meurumpok meulintèe teungku, ya Allah, lakoe ka almarhum meulintèe dari ibu. Allahu Akbar. Peurumoh teungku likot. Allahu Akbar. Mak tuai sampéng. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Ya, mak tuan. Ya Allah, ku lagak su ya kau. Hana salah piléh droe ku. Teuh ku ingat almarhum yah awak nyoe nampak pakai. Alah ka tuha ku. Adak mantong muda aku na kucok broe aku. Ha. Bangga peue hana? Lheueh saleuem meutintèe baca doa. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Mak meutintèe baca doa terharu neupeugah. Aneuk agam droe peuet boh rumoh, meusaboh jih baca doa. Trok aneuk gob ipimpin doa rumoh, seunang neupeugah. Seunang neupeugah. Lheueh saleuem dibaca doa. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma khtim ajalana ya Allah bi husnil khatimah wa la takhtim alaina ya maulana bi su'il khatimah. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jbur ummata sayyidina Muhammad bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Berakhirnya doa meulintèe, berakhirlah dakwah. Kesimpulan, bèk lé na nyang beudôh. Lam rangka peringati Maulid, nyang pertama beuikhlas, nyang kedua bèk na ata hareuem, nyang keulhèe bèk na perbuatan haram. Jadikanlah Muhammad suri tauladan. Yang pertama bunoe, Nabi Muhammad mudah memaafkan kesalahan orang lain, kita pun harus mampu untuk memaafkan kesalahan orang lain. Yang kedua, Nabi Muhammad menjaga perasaan orang lain. Yang ketiga, hadir Nabi Muhammad mampu mempersatukan umat. Mari kita bersatu, tak boleh pecah belah. Yang selanjutnya, hadir Nabi Muhammad mengangkat derajat wibawa perempuan. Maka hari ini perempuan hebat, berkat Nabi Muhammad kita semua hebat, berkat Nabi Muhammad perbanyakkan selawat kepada Nabi Muhammad. Yang terakhir, Nabi ka wafeuet, neukeubah agama. Tugas kita sama-sama menjaga agama. Bagaimana? Dengan beuet agama akan maju, dengan kebodohan Islam akan tenggelam. Meunyoe meunan Umi, 10 jaroe ateueh ulèe lôn lakèe meu'ah, ka na peumeu'ah. Meunyoe na bahasa canda tawa lucu lagu, lagèe ureueng pajoh bu, han teu'uet bu, meuhana kuah han keureupuk. Tamita kuah, tamita keureupuk na teu'uet bu, ilôn pun kumita kuah na teu'uet dakwah. Meunyoe meunan, kalaulah ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi, kalau ada umur kita panjang, ayolah sama-sama kita gali sumur sendiri. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.